Singx Nzung 94. Daux gaux tov Tin-Hungh. O Ziouv aah! Meih se jaauv win nyei Tin-Hungh. Jaauv win nyei Tin-Hungh aah! Tov ziux cuotv njang daaih maah! Siemv lungh ndiev nyei jien aah! Daaih maah! Daaih bun zoux maux nyei mienh duqv ziux ninh mbuo horpc zuqc duqv nyei buonc. Ziouv aah! Orqv mienh oix a'hneiv ndongc haaix lauh? Oix ndongc haaix lauh? Ninh mbuo bungx waac-maux yietc zungv zoux orqv nyei mienh ceng-hlo. O Ziouv aac, ninh mbuo njiec qaqv zeix meih nyei baeqc fingx yaac hoic meih nzipc nyei buonc. Ninh mbuo daix auv-guaav caux yiem deic-bung nyei ganh fingx mienh, yaac daix guh hanh fu'jueiv. Ninh mbuo gorngv, Ziouv maiv buatc Yaakopv nyei Tin-Hungh maiv hnamv taux. Yiem baeqc fingx mbu'ndongx nyei mienh, hngongx mienh aah! Oix zuqc hiuv aqv. Meih mbuo mbanc haic nyei mienh aah! Meih mbuo taux haaix zanc cingx guaiv? Tin-Hungh zeix m'normh, ninh ganh muangx maiv haiz fai? Ninh zeix m'zing, ninh ganh mangc maiv buatc? Ninh zeix m'zing, ninh ganh mangc maiv buatc? Ninh mborqv njaaux maanc guoqv mienh, ninh maiv zeiz oix dingc ninh mbuo nyei zuiz. Ninh njaaux baamh mienh, ninh ganh maiv maaih wuonh zaang fai? Ziouv hiuv duqv baamh mienh hnamv nyei sic kungx hnangv tauv yietc nzunc qiex. O Ziouv aac, meih mborqv njaaux nyei mienh maaih orn-lorqc. Se meih longc meih nyei leiz-latc njaaux nyei mienh, yiem ninh zuqc kouv nyei hnoi-nyieqc meih bun ninh duqv fong deix. Zuov wetv ziangx kuotv bun orqv mienh zuqc mietc, weic zuqc Ziouv zungv maiv guangc ninh ganh nyei baeqc fingx. Ninh maiv leih guangc ninh nzipc daaih nyei buonc. Siemv nyei jauv ziouc aengx nzuonx daaih. Gan baengh fim nyei leiz yietc zungv hnyouv zingx nyei mienh yaac oix gan. Maaih haaix dauh weic yie jiez daaih ngaengc orqv mienh? Haaix dauh weic yie ngaengc jienv zoux orqv nyei mienv. Se gorngv Ziouv maiv tengx yie, yie zungv siepv-siepv nyei mingh yiem sekv nzieqc nyei deic-bung. Yie gorngv, yie nyei zaux caaiv piatv mi'aqv. O Ziouv aac, wuov zanc meih ziepc zuoqv nyei hnamv yie ziouc baav jienv yie. Yie maaih youh nzauh kuonx hnyouv nyei sic camv nyei ziangh hoc, meih orn yie nyei hnyouv bun yie njien-youh. Waaic haic nyei gunv sic jien haih caux meih jiu tong nyei fai? Ninh mbuo longc leiz-nyeic zoux waaic nyei sic. Ninh mbuo gapv zunv hoic kuv mienh nyei maengc, yaac dingc daix maiv zoux dorngc nyei mienh. Mv baac Ziouv se yie kaux wuonv nyei dorngx. Yie nyei Tin-Hungh se yie ndau kaux nyei la'bieiv. Ninh oix ziux ninh mbuo zoux dorngc nyei zuiz winh bun ninh mbuo, weic ninh mbuo zoux nyei orqv sic mietc ninh mbuo. Ziouv, yie mbuo nyei Tin-Hungh, oix mietc nzengc ninh mbuo.